APHLC AB pu kavedetlo ke. Nelitum APHLC lake political party. Hala non BJP atum APHLC nangkedun kangtung ong amat nangkedun thekthe abidi kiri lapu arkom amatsi NGO si kacheselam, amen ke APHLC pulo ke-ir. Amat APHLC ke NGO kacheplang pedetji ke. Anke keklemji ke autonomous state si kehangji pu. Autonomous state kehang ke lake NGO. Political akam lake NGO akam kali. NGO keklemji alanglitum ingki kachopangrengji. Longhong. Lapen, oi, longhong kachopangrengji lapen vo phakbi, lapen la fishery kachoselamji, sang kachojorji pu pini ne arokom. Laphan ke NGO lake aron Registration of Societies Act 1860 aningkan. 1860 aningkan ha British atum kaselam tekangtang aron pensi alanglitum lake ka-register lake NGO. NGO pu ke non government organization pu aphan. Government kali lake. Government a department kali pu aphan labang ke. Lake APHLC pu kalidetlo, lake autonomous state kehang apot kalilo. Lake. Muthe neli kachini abang ke la alanglitum koputong laso aron alam kachinidetlo ne. Netum APHLC political party ke register ji pulo tangte Election Commission of India si register ji. Lake ha Delhi si. Lapen aron ta Representations of People's Act pu pini ne do, hala pensi register ji labang ke. La prek o hala ke, hala dak netum ka-register netum application ta pi-etlo. Era dak ka-register ji pulo tangte lake NGO konat nat ma kedo pu ke bang arju akam avedet, hala dak arju ta arjujedetji lake. Lalo, lapen eson abang ke la APHLC kapiphuk kangtung varet lake abinong ke lake Bongo Sena pen Bihar Sena atum lake. Aphrang Bihar Sena atum, Bongo Sena atum Congress aphan bewohar lo, enlo, lapen ajok PGR, VGR alongle, Kheroni along, lapen ke Uttar Borbil along ta cherai thiplo. Congress atum kedo ahunsi. Lapen non kedobomjilang pulo tangte la BJP aphan papehaiver nangji pulo jo. Anke BJP aphan la Bongo Sena, Bihar Sena atumsi pehailo. Anke alanglitum Bongo Sena, Bihar Sena atumsi kapehai apote ma jo. Anke alanglitum la PGR, VGR alongle pen, lapen along kaprek sorkari government alongle nangcherai thap aret laheihui penta la BJP tame Congress tame latum aphan phlung un-elo anke. Lasi la Bongo Sena, Bihar Sena atum ke la BJP, Congress kapehaiverji aphansi latum ke klemlo. Defection a-law do. Anti defection a-law pen lote ahoksi alanglitum BJP, APHLC along nangkedunlo pulo tangte Dorsing Ronghang ta MLA anghoi pen che-o nangpo lake. Lapen Tuliram Ronghang ta lo, hala Amarsing Tisso ta lo, lapen ke hala MLA kedo-an ta alanglitum che-o nangpo, hala meeting along kedun atum anke lapulo jo. A-law si lalo. A-law si, aron si dokok ke lake. Anti defection law pu jo lake. Yes, tapi anke non che resign chedet ke di. Resign je mane latum abinong APHLC along nangdundelang anta. Lapu jo alam abang ke. Cheplang thu abang ke. Case ta pi-unlo. Nge case ta pi-un la, kepiji akam ave pusi non mati netum matha. Lamhoi kepiji akam ave pu netum matha. Lake rat atum chini-etji ke lake. Chini-etlo ke non ta rat atum. BJP si lake poklana akam chot pu chinilo. Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan kapehaiji aphan chot pulo ke ante. Neli pi apotsi Bongo Sena, Bihar Sena pu pulo. Di la Congress ahut si Bihar Sena atum ta Kheroni nangcherai thiplo. Lapen Congress ahut si Uttar Borbil ta la PGR, VGR lo Uttar Borbil ta la Bongo Sena atum nangcherai thiplo. Lake di. Anke non Bongo Sena atum si Karbi Anglong ke Bongo Sena pinchongdetji pusi, Bongo Bhumi pinchongdetji pusi pu ke di. Anke netum APHLC ke tribal do-an united nangji pulo. Tribal atum united lapen Adivasi Khilonjia Ohomia atum an united chelangpetlo pulote hala Bongo Sena atum kapehai kangtung. amonit aphan ke netum ke papehai longledetpo ke ante. Lasi netum aphan nangperemji pu kethai lake. Lahelo, lake Bongo Sena kapinchong kangtung ong apotsi la APHLC kapiphukji pu akam keklemlo. La itum mathakrang nangne lake. Lake avote pen halatum aphansi kehai ichotlo, lale alam kejut kali la. Bongo Sena, Bihar Sena atum hala kehai amonit atum aphan ke halatum aphan ke kokcheklo. Avote kapehai pensi kokcheklo halatum aphan. Ari kokcheklo, halatum kahivik-pon aling, kivungpon aling si hadi kedunlo. Lapu jo, kedun nangkoklo. Lahelo lasi non netum APHLC atum along, tribal atum an, Adivasi atum an, lapen ke Khilonjia Ohomia atum anta nangchelangdunpetlo. Lasi hala Bongo Sena, Bihar Sena atum jasemet kaphere. Lapen hala kaphere apotsi la APHLC papiphuk unji mene pu kabor-i lapu jo. Amat ke-en thu abang ke halatum ke bang chalak-o pu jo. Ke-en ke la ilitum pok lana pu atum hedi Karbi atum aphan. Pok lana atum aphansi ke-en thulo. Kabebohar thu latum aphansi lapu jo. Latum aphan ke poisa kapipitoi ta la keche a RSS atum, lapen Bongo Sena, lapen Bihar Sena atum. Latumsi BJP aphan poisa pinon pulo, lapen hala RSS, keche RSS atum along pen Bongo Sena atum along ke poisa tangka ta dopik ke. Athema itum kelong nangji adormoha anta, halatumsi sakori anta longthu-etlo, dormoha atum along ke poisa do-o. Contract ta halatumsi longthu-etlo, halatum along poisa do-o. Lasi halatum la pok lana atum aphan poisa pilo, lasi hala APHLC pura kaselam. Lapu jo. Eson pen langdamlote, chu arnisi 17 arni BJP atum anta APHLC nangdun-etlo mati di. Non ke BJP avedetlo. Eson abang ke bathar Karbi Anglong ke BJP avelo. Ning arong alam eson abang ke. Alanglitum BJP aphan, APHLC aphan piphukji pulo. Amat aphi ke nangdunthu-et khangjang lapu jo cheplang the. Oi. Long live APHLC pusi kehanglo ke. Tribal unity long live pulo. Tribal unity long live pusi kehanglo lapu jo. Netum alongsi nangdunthu joilo. Lapu jo. Ai, alo ateng pen pulote. Hala si aron lo lake. Democracy aron pen pulote lahelo kecheplangji abang. Kehai abang alingsi viji ke ante lake. Bang Bongo Sena atum kapehai kangtung amonit aphan pehai bomlo pulote lake Bongo Sena, Bongo Bhumi ke selam vekpo lake. Bang ha 2000 aningkan pen, ningkan 2000 aningkan pensi la pachethang-etlo. Bongo Bhumi pinchongji pu Karbi Anglong. Lote lake bang NGO ke halatum chedande pu ke ante. Case dokok. Case dokokpo lake. Nangchedandunji pulote alanglitum BJP pen che-o nangpo. Ahoksi election nangchedandunji pulo tangte, ta non ke election chedande rat, Karbi Anglong arat aphan ne pe chini kangtung ke, lake tribal atum an, Naga tame, Adivasi kedo-an, Khilonjia Ohomia lapen Karbi kedo-an ta non ke chelangpetlo ke di. Anke chelangpetlote dak Bongo Bhumi. Bongo Bhumi pu ke Bengali adet pu dei. Bengali adet pinchong un-edet pu ke. Lasi la Bengali adet kapinchong unji aphansi la APHLC kapiphukji pusi keklem lake. Rat atum lasi chini nai lake. Arling pen ke, ha arlo pen ke, lake Bongo Sena, Bihar Sena, lapen keche a RSS atumsi lake klem lake.